Dami ni di bata na sumurong siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti hati-hati doho pikiran mo dabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom amanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu Palmarum. Amanginang, kita sudah memasuki minggu terakhir, minggu Pasion. Teruslah berdoa memuji Tuhan, dan selamat beribadah bagi yang bisa beribadah hari ini, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan, Tuhan tama amanginang natotong marorok daging nang ton timuna. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tabi mardongat tangyang ma Tuhan musalu na hinaholongan. Hatan itu hatta sadarion, ima Matius 20 sada, ayat sada sahatu 10 sada. Dungilaho maddapoton huta Jerusalem, sahak manasida tu sosor bet page. Mardonokko dulu jetun, sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Ninnama, laho mahamu tu sosor na di jolo munaan. Mamitor jupang hamuma di si tabat halodi sada, rabdohot anakna. Har-hari jala tugu hamumai tu ahu. Jadi molo tu ngadong nama dok hatana tu hamu. Alusi hamuma, narikok doi di Tuhani. Dungi pitor luason nama. Alai masa pe sisongoni asa jupang nahinatahon ni panurirangi. Pabu hamu matuboru Sion. Idama na Roma rajami manopotho na labok dorohana. Halo de do hudulan na dohot anak ni halo de boban. Dungilaho maakasisiani patupahon na nidokhon ni Jesus tu nasida. Dibuan nasida mahalo de dohot anakna diapehon maulus nasida tu gijangna. Laos dipahudul majisus tu atas nai. Deba sian natoropi pahebak kon ulos nasida tu dalani. Na debanari manalihi akarating ni hau jadi dipaserak tu si. Alai sude natoropi akan dijolona nang namangihu siap pudipe. Mangulupolopon hosian na di anak ni Raja Daud. Pinasupansu manaromar hite-hite goar ni Tuhani. Hosian nama dikijang. Jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem. Gaor ma nasahutai akanin nama. Isi dohalahi. Jadi dipadok natoropima. Yesus panurirangidoi na sian huta Nazaret na diluat Galilea. Demikian firman Tuhan. Amanamin na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus di Minggu Palmarum sadarion. Dipakulingi hatan itu hatta hita. Amanginang boho di minggu parpudi, di minggu pasionon. Marhite barita nauli sadarion. Dua nanaing si hangulu honota. Dua nanaing si pahusor honota di ngulu partodiota. Na parjolo amanami na namin na hinaholongan. Idama rajam romanopotho nalabok dorohana. Jala marsihudul di halode. Ahana na yung dohonon ni hatan itu hatta tuhita di minggu palmarumona mangena. Haroro ni Tuhan Yesus mamongoti Jerusalem. Jala marsihudul ibana di halode. Hape targoar do ibana raja. Songon na sinurirakon ni barita nauli siat padan na robi. Asa jupang na hinatahon ni hatai. Satu, Bapak Ibu Saudara-saudara, yang ditunjukkan Tuhan Yesus bagi kita adalah kerendahan hati seorang raja. Nangpe raja ibana, anak ni debata, si palua hita jolma, alai dipatuduhod do tu hita, marhiti haroronay bongot tu Jerusalem, marsihudul di halode. Hape niyan sasitong na, natargoar raja, da paling tidak, hoda ma natugus hudulan na. Amanami na namin na hinaholongan. Sambil merenungkan pengorbanan Tuhan Yesus bagi kita orang berdosa ini. Mari amanginang, kita meneladani kerendahan hati Yesus Kristus Raja kita yang
menunjukkan kerendahan hati untuk kita teladani sebagai orang yang percaya kepadanya. Di bahani totong maho serek maroha inang. Na serek maroha maho amang mangihutton na niajarhon ni Tuhan Yesus Kristus Rajai. Supaya engkau menjadi pribadi yang rendah hati, tidak sombong, tetapi menunjukkan kasih Kristus, gambaran Kristus sebagai seorang raja yang senantiasa merendahkan hatinya. Nang pe anak ni debatai mana, serep do rohana, jala alani haserepon ni rohaido, ubay na pola mate ibana, dioloi do sakap ni amanai, debata parholongi, iko mate do ibana, manubus hita colma. Amanginang da, napaduahon, amanami na hinaholongan, jakon marajam, dingulum. Mangihutton barita nauli marulupulup do aka saluhut na mangudurhon di jolo ng diputi. Amanginang, menyambut seorang raja, tentulah harus dengan persiapan yang bagus. Ibarat menyambut seorang pimpinan memasuki suatu daerah, tentu persiapannya sangatlah banyak. Alai balik do namasa diakan atoropi. Marulupulup nasida jala diudurhon do Jesus bongot tu Jerusalem. Alai balik do nahinirimna. Mereka mengira bahwa Yesus memasuki Yerusalem, datang sebagai seorang raja, raja dunia ini yang akan memerintah Israel. Namanginang, ulupulup ni natoropi, ikodo ulahonota manomonomu raja Jesus Kristus Tuhatai. Alai, ulupulup ni todita, panomunomuata tu rajai, naing ma sian panadayon natikos. Kita menyambut Yesus Kristus Tuhan kita, baiknya dengan pengenalan yang bagus. Unang sala mangetusi hita, lahu manomunomu haroron itu hatta Yesus Kristusi di koluta. Maka sambutlah Tuhan Yesus Kristus yang datang dalam kehidupanmu dengan pengenalan yang bagus, yaitu sebagai seorang raja yang memimpin kita, yang memberkati kita, yang menuntun kita. Asa saut songon nanidok ni epistel di pesalmenia manginang. Songon udan nene ninna di pasu-pasu hita. Molotajak kon Jesus Kristus Tuhatai sian panadayon nadinggan. Isya do rajai Jesus Kristus Tuhatai. Songo dia do Jesus Kristus di Goluta, ima si hokop jala si padua hita. Bukan dengan maksud lain, tetapi kita betul-betul mengenal pribadi Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat bagi kita. Sehingga kita pun menyambutnya dengan ketulusan, dengan iman yang bagus, dengan keikhlasan dan sian roha na ias. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Tapa husor-husor mahatan itu hatta na marsaringar di nguluta marhite binggu sadarion. Masuk mahita, tuminggu parpudi tokin nari bongot mahita, tuminggu parningotan ari hamamaten itu hatta Jesus Kristus sipadue. Atong say paserep roham, aibana do na manubus so, hohiad do nyan naik manaon sa sudinay, alay ikon ibana do patujolota, manaon hamati ani, ubahen na boy hita bongot, tuhanguluan na sora suda. Atong, tajak ko mamanginang, Jesus Kristus Tuhatay, di pardalanan ninguluta, asa taruli pasu-pasu hita na siyan Tuhani. Manginang, selamat beribadah. Mertua doakan atu mangihon hata ni dibata jala naupiopsa. Di parbadiai dipatasi pardamima hamuga bisundengkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna iya sohasurahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.